Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, Moulana Muhammad Saleh sáb, onoré bicí cúkuriya gorá zar. Aijja añára Arab Visionor fúañti thaim dódde híyanolla. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Arab Visionor báiyaindór ar Arab Visionor bónoinna ókkol zetará asé, beggúnor cúkuriya gorí. Añáre yó eçé kissú sual juafor mouka diyé de yíanor uore añí cúkuriya gorí. Ji, añára hotát gólibar age añárar Arab Vision sóiya de fúnoiya ókkololla onor zodi forisogan di farodde óile. Añí Muhammad Saleh, añár bafor nam Moulana Muhammad Said, Mondur uttore Hasar Bilor. Ehón Bangladecór maze Baluhali kemot, Bangladecór kem, Rohingya rifuzi kem zedukkún asé, ere beggúnor bútore ziyán sobse boro madrasa asé, e madrasa beggúnottú aró boro madrasa, Jamiatus Sheikh Muhammad Ilyas, Muhammad Ayub, e yíanor maze añí forai. Yar bade añí nize goijjí de ekkán madrasa asé, ziyán Mahadu Abi Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu, yíanot kessú forai, yar bade yíanor maze añí directory gorí. Ji, foila cúrur maze onottú zainto mone hoódde yían óilde ze 21 tarík February hoóde híbare fura duniyair maze International Mother Language Day buli hoi aró beggúne mane. Ar din híbar maze zedún zuban asé, zar zar zubanor hotá, zar zar zubanor fonná te te yadgari goré de héndilla. Gelde 21 tarík Februaryr maze Ruáingga ókkolottu yó zuban asé de híba onorá kemor maze Ruáingga zubanor yadgari goijjó de dahá giyé ze. Toi onorá diba gelde 21 taríkor din Ruáingga zubanor yadgari goijjó, ibár ki moksód loi goijjó de ze yían ekkán ze añára hoi farodde óile. February masor 21 tarík, zibá zubanor din asé, International Language Day. Ibár maze añára Ruáingga zubanor, óde Language Day, zubanor din añára yó eçé manaiyí. Añára hotálla manaiyí de, añára uggúa duniyar maze oinno koum zeén asé, éndilla uggúa añára uggúa alok sira koum, oinno koum loi hono maikká zuikká éndilla koum no, añára uggúa alok koum, sira koum, añárattú ekkán sira dec asé Arkan, añárattú ekkán zuban asé, Ruáingga zuban, toi añárattú hé zuban endilla oinno leká loi no óibo de endilla uggúa leká asé, toi híba loi añára forafori gorí, toi ibá cíkacíki gorí, híba loi añára dini duniyawi faida hásil gorí. Ei ziníccán añára Ruáingga báiyain zedún zeçé zeçé asé, ze decót decót zeçé zeçé asé, beggúnoré añára zanaitam saiyí, yar bade gura duniyaré yó zanaitam saiyí de ki buli hoilé, fottí zedukkún zuban zanoiya koum ókkol asé, e koum, manúcor zati ókkol asé, e fottí zatiye nizor nizor zubanoré zeén niki hoór, zuban ibá loi cíkacíki goré. Añárar Ruáingga zuban nuariyó, óde óde nizor e fuainna zuban buliyóre, kodor goríyóre, zuban ibá loiyóre koum ibá duniyair maze zinda táibolla, koum koum hísafe toribálla, din duniyair faida hásil goríbolla buliyóre, añárar de asé duniyaiye somorton goríbolla, kobul goríbolla, añárare hé lainor maze zaiyóre, zuban cíkacíkir lainor maze zaiyóre, koume yó dak goró fán, duniyaiye añárare zeddúr fare eddúr añára torokki gorí, zuban ibá cíkacíkir torokki gorí, zuban ibá loiyóre añára cíkacíki gorí fari fán. Endilla añára ikká towajju dibolla buliyóre, añára zubanor din ibá añára yó manaiyí ere. Añára February masor 21 tarikor maze zubanor din manaiyóre koumoré e message án dibolla saiyí de. Din ar duniyair torokkilla buliyóre elóm lage. Ar koumor bútore elómdar beci onnan zoruri, koum ibá koum hísafe izzot somman loi, insaniyotor hukuk loi, hók loi, duniyair maze ekkán izzotor zindigi goitté, duniya akérator bálai loi, duniyait táki duniyaittú akérator maze zaite zuban lage, zubanor zoriya maincé elóm hásil gorí fare, adob akhlak cíki fare, toi nizor koumolla nuksani hontú aiyér de, nizor koumor bútore nuksani hontú aiyér, endilla nizor koumolla torokkir rasta ki, hín elómor duara zani fare. Elóm hoóde ibá uggúa báca, lekáfora tákile, nizor uggúa báca, nizor zuban zibá asé ibá loi lekáfora tákile, bec manúic kamiyab óiyore, bec manúic elómdar boni, din duniyair torokkir rasta sini fare, nuksan hontú aiyér siniyóre, nuksanire ósi fare, faida hontú aiyér yián siniyóre, faidar rasta kúli di fare. Toi nizor zuban loi zeddúr fare, héddúr oinno zuban loiyóre no fare. E hotá yián añára koumoré zanibálla saiyí. Ar koumor hañsé añára zubanor din banaiyóre koumor hañsé e message án dibolla saiyí. Ki buli hoilé, koum hoóde ibá zuban loi foriso gorá za, koum hoóde ibá zuban loiyóre torokki goré, koum hoóde ibá zuban no tákile ibá de asé tonozzuri zagói, nizor zuban, nizor báca, hé báca loi lekáfora, hé báca loiyóre duniyait ahérator hálot ókkolore zana, nofá nuksanor rasta ki sina, iín beggún zubanor uore moukuf, zubanor uore de asé simaboddo ói táke. E hotálla nizor zuban no cíka cíki goríbolla buliyóre zeduggún añára Rohingya koum asé, hín beggúnore tawajju dibolla de, cíki loibolla, cíka cíki zari rakíbolla, koumor hañsé mesej yián dibolla sai. Ji, gelde 21 tarík Februarir din fura duniyair koum ókkole zar zar zubanor din banaiyé de, hé mutafike onora Rohingya ókkole Rohingya zubanor din banaiyé de, endilla añárattu fottí bosór gorón sa, kiyólla hoilé añára eggúa koum, añárattu yó zuban asé, añárattu yó leká asé, yián duniyair muntu zahir gorí fari fen. Toi héndilla zuban ibá Unicode ói zagói baade zuban ibáre héndilla duniyair héndilla oinno oinno zubanor borabor goríbolla, dhakottu Bangladec asé, ar dhakottu Borma asé. Toi zuban hín zendilla niki duniyair international levelor mazé soler, e mutafike ibáre yó zubane tokka híba loi zaibolla buli aró sairó dhakottu mehénnot soler. Yar baade onottu zainto mone hoódde yián óilde ze añárartu Bormar genocide or cíkar boni Bangladecor mazé fara goijjé beci issá Rohingya ókkolottu. Ehón zuban ibá loi aró fuain endilla cíkedde kemor mazé hoón loti iskul asé ze onora ehón, onora zana mutafike. Ar iskul hínor mazé hodún loti fuainde zuban ibá cíkedde asé ze. Ar ibá ki endilla gura hale endilla iskulot mazé ya modrasar mazé cíkedde híba baade yó endilla dhoóñr maincé cíkedde asé né ze kemor mazé? 14wán sentaror maze 500 loti fuain asé, 500ottu bec bade hom noóibo, Rohingya zuban ibá cíkedde. Ere sentaror maze añára Ingilic adde Bormisoro camil goijjí. Ar mosjid, madrasa, hefzohana tin asé, hínor maze de kúb beci asé, hono gona nai, bout beci. Cúdu ga ga añár ze diyan madrasa asé, añár nizor madrasa ziyan Mahad Abi Bakar hoi, yiánor maze 500 loti fuainde cíker. Yar bade ziyan Jamiatul Sheikh Muhammad Ilyas hoi, ei jamia yiánor maze yó tal gori fuain, 200-250 fuainde cíker. Endilla aró beci asé, cíka cíki goredde, añçi añçi zai zai yóre, keme keme zai zai cíka cíki goredde kúb beci asé, bout beci asé. Alhamdulillah, ehón kemor maze 14wán sentaror maze añára Rohingya fara, Rohingya fanna, Rohingya báca ibá leká adde fora din yián cíka cíki soler. 14wán sentar hín bade madrasa ókkolor maze soler, 50cán foijjonto madrasar maze soler. Yar bade ar sira sira boc óiye de manúic edilla din hono educationot madrasar maze, hefzohanar maze nai, hono sentaror maze nai, héndilla zagar maze ete sira hono ham sára asé, héndilla maincé yó cíker. Te añára mastor de feçai, mastor fathai feçaiyóre itarare cíka cíkair, itara cíker. Yar bade ar kitab hompó kissú sábai diye, añárar maincé kissú kitab sábaiye de asé, ere sair class foijjonto kitab sábaiye, hintun ei sair class foijjonto in forafori soler. Yar bade abar hadis corifor Homsuna hadis hoiyóre kitab sábaiye. Yar bade tobligor usul hoiyóre endilla kitab sábaiye. Fozaile toblig hoiyóre kitab sábaiye. Yar bade Kuran corifor tofsir. Yar bade Talimul Islam 1942or haçahaçi. Yar bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor nosob corif. Aró héndilla oinno oinno kitab ókkol, cóñço cóñço kitab ókkol aró e zubanor maze sábaiye, ze tara zane zuban fori zane, itara forer. Aró ehóno tofsir, Rohingya zuban ibar maze leká ibá loi, hadisor cora, héndilla Kuranor tofsir, héndilla aró dini resala, héndilla tarihi kitab fottor lekóinna ókkol lekát asé, añárar Rohingya koumor elomdar ókkole lekát asé. Toi zuban ibáre ei mobailot, kompiutarot, héndilla fottí mobailot, kompiutarot, fottí ekzone héndilla lekáfora gorí fare fán. Unicode banaibálla onora ziyán cesta gorór, yiánor añára cúkuriya gorír, Allar hañsé acá gorír, yar bade onorar hañsé acá gorír, yián zoldi zoldi onora ekkana gorí fura fán cesta goríba buliyóre. Ji, hotá lamba no gorí, ahérottú arekkán jinis zainto mone hoódde, híyan óilde ze onora zuban ibár mazé onorattú ki ki kitab nal óiye ze ar hoddúr foijjonto nal óiye, ar muúntu onora 2 bosór, 1 bosóror bútore hoddúr foijjonto kitab nal gorí faribá de híyanor onora ummid goró ze. Añárattún muúmikká zaiyóre kúb zeddúr fare toratori goríyóre oinno zuban olaiyé, oinno zuban, zeéndilla Arobi olaiyé Arobit, Urdu olaiyé Urdu, endilla Ingilic olaiyé Ingilicot, zedún duniyabi dini elómor sombonde kitab ókkol leikké, héndilla kitab ókkol loile bála bála kitab ókkolóre basi loiyóre, einóre añárar Rohingya bácat, Rohingya leká loiyóre añárattún lekíballa buli ar añárattún beci dorhar buzir. Añára yíanolla toiyar, Allaye zodi toufik dile saman muhaiya óile incállah añára goríballa añára toiyar así. Añí ahérottún aiyóre Allah taalar cúkuriya gorí baade, yar baade ar búicanor báindor cúkuriya gorí baade, beggúnor hañsé añárar Rohingya koumor elómdar ókkol, sinta fikir goróiya ókkol, buddiman manúic ókkol, beggúnor hañsé aroz gorí de. Onora ze zentú há héntu cesta goríyore, beggúnore daf goríyore, ibáre subject banaiyore, eskulor dhikka oinno fonnár zendilla eskul soler, madarasa soler, eilla gorí subject banaiyore, koum beggúnore forafori goríyore, din duniyair torokki hásil goríballa ekkán rasta foida gorí diba buliyore, añí Allar hañsé aca gorí baade onorar hañsé aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, onore aró ek moto cúkuriya gorá za ze añárar fúañti thaim diyo de híyanolla.